Tere! Ma rikkasin mingi 40 minutit tagasi. Me hakkame minema 2:30 ehk siis umbes tunni ja 50 minuti pärast. Arvan, et ma umbes 11:30 hakkan neid asja tegema. Midagi siukest. Nii, praegu on siis kell 12:12. Me hakkame umbes 18 minuti pärast minema. Ma peaksin hambad ära pesema. Tegelikult ma oleks pidanud seda juba ammu tegema. Aga ma kohe lähen ja siis ma võtan endal küünelaki maha. Ma olen autos ja nüüd ma ootan Elisabeti. Ta peaks varsti tulema. Mingi paar minuti pärast või minuti või mida iganes. Ma ei tea. Nüüd me oleme autos. Me jõuame 2 minuti pärast kohale vist. Nii, me oleme siin. Me käisime just palju mängimas. Võrk palju. Anyways, me oleme mingi 35 minuti pärast saata tulla. Peame ka ootama. Anyways, ma tulin just treenist ära. Katastroof on praegu. Nii, me just siis tulime ära söömast. Me täna siis, ma ei tea, pole väga midagi väga teinud. Me käisime noori hobuseid puhastamas, siis mingi raske vehobuseid. Ja siis me mängisime mingid mänge. Praegu inimesed tujuvad. Mina ei tahan minna. Mina ei tea, mis sellise võtavad, sest vist mitte. Ja siis me istame pärast mängima mingit mafiat. Ja nüüd ma hakkan sööma neid ja siis siin on ühed kummikomid veel. Ja siis mul on vesikaad. Me käisime mafiat mängimus. Ja ma sööme jälle. Tere! Ma saan kõikid asju vaadata. Seda Nii, käisime treenis. Mingi inimene vaib mind praegu. Enne elektrit ajalt. Hobune! Täna sajab vihma liiga palju, ehk siis ma vist rastama ei lähe. Mängin midagi, ma peaks mingit tantsu mõtlema, aga me oleme liiga lõidid. Nii, meil just oli tünnisõid, nüüd me oleme mingid hobusega. Oota, mis meil hakkab? Teatavistus, sorry. Ja siis me lähme Emelinele ja Chino järgi, eks Cappuccinole. Mul oli ühe korra, esimene kord, kui ma Valleriga olin, siis mul läks sadulemale viltu. Ja siis ma olin nagu heikuku. Ma lihtsalt toetusin ühele poolele, kus ei olnud viltu. Siis ma nagu, ei see pööra tuleb, kus on viltu ja sadu. Siis ma lihtsalt pöörasin teisele poole. Nii. Ma olen juba mingi paar tundi juba kodus olnud. Aga laager või täitsa normaalne. Ütleks nii, et jah. Viimane oli mingisugused mängud. Ehk siis me olime kahe hobusega, kaks tiimi. Ja siis meil oli kaks posti, kus oli porgand peal. Ja siis me lihtsalt võtsime selle porgandi, pidime teise posti otsa, paneme selle porgandi. Ja siis uuesti pidime siis hästi kiiresti nagu aitama teised peale, kui on neil abi vaja. Eile oli terve päev siis paduvihm, ehk siis me ei saanud minna ratsutama. Ega midagi teha, sest... No, tegelikult me käisime puhastama soguseid.
täna nende mängude ajal ma kukkusin vette. Tõstasin sinna keskele. See üks platsiäär oli täiesti vett täis. Ja siis ma olin Emeliinega. Ja siis ma tahtsin pöörata ära, aga siis ta oli nagu, ei. Ja siis ma, siis see sadul oli viltu ja siis ma olin nagu plup, vee sisse. See oli väljakas. Aga ja, lõbus laager oli. Ja selleks vlogiks on siis kõik.